ja LHV portfellihaldur Kaius Kiivramees. Palun, aplaus. Ja võite istetada, kuidas te soovite. Teeme siis teistsuguse feng shui kui eelmine see paneel. Ma jällegi julgustan kaasa rääkima, küsige küsimusi ka workshopis, kindlasti küsime küsimused ära. Aga kõige alustuseks, võib-olla teie enda taust, tavame paari sõnaga teie kogemus varahalduritena, mis mahus ja kelle raha te haldate? Nii, mina olen Hendriko ja olen siis SEB varahalduse fondijuht. Me haldame täna umbes 1 miljardi euro väärtuses pensionikogujate raha. Ma olen ise SEB-ga seotud olnud päris kaua, juba aastast 2004, see on ligi 20 aastat. Ma ei ole küll kogu see aeg olnud tegev pensionifondide juures, aga ma olin just nimelt madala riskiga fondide juures siin eelmise kriisi ajal 2008-2009 ja enda arvates suutsin sellise kuulikindla portfelli luua sel ajal, mis sellele kuulirahele aastal 2008 päris hästi vastu pidas. Vahepeal ma tegin teisi portfelle, teisi asju ja nüüd olen siis uuesti kõigi SEB pensionifondide fondijuht alates 2016. aasta lõpust, küll keskendudes viimasel ajal rohkem kõrgema riskiga fondidele ja tegelen siis nii aktiivselt kui passiivselt juhitavate indeksfondidega. Võib muidugi küsida, et mis seal indeksfondis ikka nii väga teha on, aga tegelikult me oleme siin 2016 aastal alustatud näiteks teise samba indeksfondiga pidevalt otsinud uusi soodsamaid lahendusi ja meil ei ole vist praeguseks ühtegi ETF-i sealt enam sellist alles, mis oli näiteks aastal 2016. Tere ja tänud kutsumast ja väga suur rõõm on nii palju rahvast siin telgis näha, et mina olen Kaius, olen LHV-st ja mul on LHV-st tegelikult mitu mütsi, mida ma kannan. Nad mõlemad on seotud investeeringute juhtimisega. Ühelt poolt ma olen portfellihaldur pensionifondides aktiivsete investeeringute poole pealt ja pensionifondides on meil 1,5 miljardit varasid, millest aktiivsed aktsiad, meie tiimi osa on siis umbes 400 miljonit. Aga ma arvan, et see müts, mida ma täna siin laval nagu kannan teie jaoks, ma mõtlesin, et see võiks olla hoopis see minu teine roll, mis on LHV pangas, privaatpanganduse sees olev teenus. LHV privaatpangandus on mega äge teenus. Lisaks veel, et LHV privaatpanganduse sees on selline teenus nagu portfellihaldus, kus me juhime jõukate perede, eraisikute vahendeid ja seal meil on umbes 320 miljonit. Et kokku minu tiimi ja minu käsutuses on lihtsustatud veidi üle 700 miljoni. Et ma mõtlesin hästi pikalt, et täna kui me siia tulen ja mis nurga alt üldse asju rääkida, siis see teema käsitlus oli suhteliselt lai ja seetõttu ka keeruline, et kuidas seda fookust võib-olla panna, et ma nagu siin ruumis ka ringi vaadates ma nagu kõik, mida ma siit ja üldse meie siin edasi räägime, ma arvan, et on hästi hea, kui võib-olla iga investor vaatab nagu enda investori elukaart kui näiteks 4 aasta aega, et igal inimesel on lihtsustatud justkui 4 aasta aega, kevad, suvi, sügis, talv, et samamoodi tegelikult läheb see iga investori elukaar samamoodi, et on aeg, kus võetakse rohkem riske, aeg, kus vahendid on suuremad ja mingi hetk, kus hakatakse rohkem riskide peale mõtlema, kus nagu võidud enam nagu elukvaliteeti ei muuda, aga kaotused küll, et kui te täna ringi vaatate ja kuulete siin, et siis just nagu hästi mõtestage enda jaoks ka lahti, et kes ja mis faasis te investoritena olete ja siis tegelikult see aitab hästi palju mõtestada, et mis nippe kaasa võtta kuskil. Meie teema on 10-aastane selline investeerimisstrateegia paikapanek, et mida osta täna, milline portfell luua, et siis 10 aasta pärast oleks vara rohkem ja mõõduka riskiga. Kui me vaatame nüüd ajast tagasi, siis viimase 10 kohta võib öelda vaatamata raputustele, et selline kuulikindel investeerimisstrateegia oli panustada USA tehnoloogiasektorile. Ja kui me vaatame Nasdaq 100 indeksi tõusu näiteks, küsime siit samast saalist, andke käega märku, kes arvavad, et järgmised 10 aastat on täpselt sama strateegia kõige mõistlikum, et USA tehnoloogiasektor. Liiga optimistlikud ei olda, aga tulemegi siis kohe lõpu juurde, et paneme siis paika, et kuidas teie täna ennast positsioneeriksite, kui siis
ütleme A, vara oleks 10 aasta pärast 10 korda rohkem, B, 5 korda rohkem ja C, et lihtsalt kindla peale inflatsiooni ületaks. Nagu Charlie Munger on öelnud, et õnneliku elu olus on madala tootlus, et see 10x on nagu kohe ootuste sättimine, et tegelikult portfelli halduses klientidega suheldes me näeme need 10x kliente küll ja tegelikult need tulevad ettevõtlusest. Et kui tahad nagu 10x-i, see on ettevõtlus, on siis mingi veidi üle 25% aastas. Okei, see on ettevõtluse nagu kapitali tootlikkus, see ei ole likviidsed aktsiaturgud, see on nagu siuke, et kui sa mõtled, et ma tean täna seda aktsiat, mis teeb siin 25-27% aastas, ma arvan, et see on nagu siuke enesepetmine. Küll aga ettevõtluses need numbrid ei ole midagi nagu kosmilist, et ja mis need teised olid veel? Et 5-kordistuks ainult. 5-kordne ainult, see on ka siuke madala tootsed, jah. Et 5x on, ma nüüd arvutan natukene, ta on siuke 16-17% aastas vist. See on siuke koht, kus tegelikult kvaliteetsed aktsiad, kvaliteetsed heades sektoris avatud aktsiad tegelikult on nagu toonud koju. Et siin isegi kui vaadata Skandinaaviasse, siis tegelikult on täitsa ettevõtted olemas, kes sellised numbrid on koju toonud. Ja toome siis nüüd ootused tavaliseks, ütleme selliseks mõõdukaks, et tahame inflatsiooni ületada, tahame enam-vähem oma portfelliga ellu jääda, ei taha päris hävida. Et mis on need mõistlikud vara või sektori paigutused? Ma arvan, et see probleemi püstitus sulle, et inflatsiooni lüüa on kõige keerulisem püstitus võib-olla, et see on ka see, miks ma täna otsustasin näiteks seda portfelli halduse mütsi kanda, et erainvestoril see riski juhtimine mingist portfelli suurusest alates muutub hästi kriitiliseks ja siin tegelikult su kõige suurem risk ongi see ostujõu risk, et sa suudad oma portfelli kasvatada muuhulgas inflatsiooni šokkides. Et hästi lihtne on mõelda, et mingi, ma ei tea, võlakirjad ja asjad nagu löövad inflatsiooni, aga 10 aastat on tegelikult piisavalt pikk aeg, et ajaloos nagu tagasi minnes, siis need inflatsioonilised perioodid, siis tegelikult võlakirjad, riigi võlakirjad istutatult ei ole olnud nagu see, mis tegelikult inflatsioonis nagu kaitsnud on. Et ma arvan, et sa mainisid eelnevat 10 aastat hästi mitu korda, aga teisipidi, nagu ma arvan, et meil on siin, ja sa ütlesid ka, et siin on nagu üksjagu tulevärki olnud, et siin on viimased 3 aastat on nagu erakordselt palju tulevärki olnud, nagu see on otseses mõttes kahjuks. Aga tegelikult ma arvan, et need on nagu trendid, mis ei lähe ära. Et ma täna mõtlesin nagu mingi ühe temaatikana, et kuhu me selle 10-aastase investeerimisteesi paneks ja tegelikult ma nagu üritasin kõik asjad nagu lahti mõtestada enda jaoks ja ma jõudsin ühe sõnani välja, see on deglobaliseerumine. Et see tähendab seda, et sul inflatsioon on ettearvamatum ja sa tegelikult peaksid siis nagu mõtlema, et päriselt, mis selle inflatsiooni teeb ettearvamatuks ja selle eest üritame kaitset leida. Et me ise oleme siin viimased, enne Covidit juba tegelikult hakkasime sellise probleemi vastu ennast kaitsma ja tegelikult need kohad, kus me seda kaitset otsisime, on seda ka ideaalselt meile pakkunud. Et me lisasime enne Covidit väärismetallid portfellidesse ja siin 2021 aastal enne energiakriisi me lisasime ka toormesektori nagu avatust nagu väga palju. Ja see tegelikult muutis meie portfelli dünaamikat sellisel kujul, et ja me arvasime, et ta mõjutab nagu toob riske alla. Aga me ei uskunud mitte kunagi, et sellel saab olema siuke riske maandav ja tugevalt tootlust pakkuv komponent. Et korrektsioonides me portfellid on ülespoole korrektsioone teinud, mitte allapoole. Et see on nagu siuke šokk, mida me nagu ei osanud isegi arvata, et selline nagu riskimaandus võib nagu portfellis tegelikult sedasi niivõrd efektiivselt toimida. Ehk ma nagu ütlengi, et selleks, et inflatsiooni eest päriselt kaitsta ja head tootlust saada, siis on, ma arvan, mõistlik lihtsalt nagu hajutada rohkem. Et mina ise arvan, et maailm on niivõrd palju viimase 10 aastaga muutunud, et eeldada, et järgmine 10 on samasugune, ma sellele nagu väga alla ei kirjuta. Jah, 10 korda 10 aasta jooksul teeb vist keskmiseks tootluseks suurusjärk 25% aastas ja 5
korda teeb suurusjärk 17+, eks. Ma arvan, et eriti kui me räägime siin pensioniportfellidest ja pikaajalisest investeerimisest, siis sellise tootlus- ja riski eesmärgi seadmine ka ei ole mõistlik. Unistada tuleb loomulikult suurelt, aga mitte selliste portfellidega. Kust ma otsiks seda kasvu järgmise 10 aasta jooksul? Otsiks teda natukene ebapopulaarsematest kohtadest, mis on olnud sellised peksupoisid siin viimastel kümnenditel. Ühest küljest näiteks väikeettevõtete aktsiadeks. Me näeme, mis on Ameerika presidendivalimistel praegu toimumas ja ütleme, Trump öeldakse olevat rohkem väikeettevõtete toetajana teda näheseks, võib-olla ka natukene populistlikult ja kogu see deglobaliseerumise trend, mida siin Kaius mainis, ka ju tegelikult soosib seda poolt. Ma ei julge siin öelda, et väikeettevõtted hakkavad nüüd, ütleme, suur large capidel täna ja kohe ära tegema, see on ilmselt liiga julge ootus, aga sealt võiks natuke vaadata. Teine asi, kes on maha jäänud väga palju, on eks Euroopa ja osaliselt põhjusega on kahtlemata maha jäänud innovatsioon ja kõik, mis on Ameerikasse kogunenud. See käimasolev sõda siin ei ole ka tegelikult aidanud, aga me kõik loodame, et see sõda lõpeb siin mingil hetkel ja see võib tegelikult anda sellise tõuke ülesehitustööle, võib-olla ehitussektorile, võib-olla majandusele, tööstussektorile laiemalt ja sealt võib tulla selline Euroopa tagasitulek. Et kui me vaatame Euroopa selliseid tulemusi kaugemast minevikus, siis Euroopa tegi väga hästi siin 2000-ndatel, siis kui toimus Ida-Euroopa integreerimine ja uute turgude avanemine ja nüüd võib-olla meil tuleb üks uus selline ülesehitustöö, mis võib samamoodi selle siia tuua. Aga ootused tõesti võiks hoida natuke madalamal, sest meie viimased paarkümmend aastat on olnud erakordselt head ja ma arvan, et kui meie või teie portfellid on saavutanud väga hea tulemuse siin viimase 10 või 20 aastaga, siis tõepoolest oleme rõõmsad selle üle, patsutame endale õlale, aga ärme oota sellist suurusjärku nagu järgmiseks 10 aastaks. Ja seetõttu ma ei klammerduks ka mingi numbri külge järgmiseks 10 aastaks. Paljud investorid on oma mõttemaailmas kinni selles Jeremy Siegeli aktsiad pikaajalise investeeringu, stocks for the long run, kus ka argumenteeritakse, et USA siin viimase paarisaja aasta andmete põhjal on aktsiad võlakirju näiteks suurelt ületanud. Samas seda lähenemist on kritiseeritud ja eelmisel aastal siin Edward Macquarie, kui ma õigesti hääldan, tegi ühe sellise kriitilise ülevaate sellest ja laiendas natuke skoopi. Ja tegelikult leidis, et see pilt ei ole sugugi mitte nii roosiline ja tema isegi leidis, et kui me vaatame siin pikemaid, näiteks isegi 50-aastaseid investeerimishorisonte, siis ta leidis, et minevikus on olnud koguni 1/3 tõenäosus, et selle 50 aasta jooksul näiteks võlakirjad on edukamad kui aktsiad. Nii et teades, mis on meil praegu selja taga, ma üldsegi ei alahindaks seda varianti, et järgmisel 10 aastal võib-olla selline tasakaalustatud portfell teeb nagu 100% aktsiates portfellile ära. Loomulikult ma ei oota siin võlakirjadelt mingit imet või kahekohalisi tootlusnumbreid, aga nagu Warren Buffett ja paljud teised on öelnud, oluline on seda vara säilitada ja võib-olla leppida mingil perioodil ka natuke madalama kasumääraga. Ütleme, inimesed ikkagi loevad seda sama Siegeli raamatut, vaatavad seda 200 aastat ja näevadki, et tõsi, et seal on sellised perioodid olnud, kus on erinevad varad erinevalt nagu käitunud, aga laias laastus see indeks on ikkagi nagu pidurdamatult kasvanud ja pakkunud sellist 6+%. Ja siis avavad näiteks needsamad Eesti pensionifondide statistika, kus nad ise ka koguvad ja siis kogu lugupidamise ja kogu heatahtlikkuse juures vaatavad, et ikkagi esireas on ainult indeksid, mis ületavad nii heal ajal kui halval ajal, nii palju kui halbu aegu viimase 10 jooksul on nagu olnud. Ja siis nad nagu mõtlevadki, et indeksid versus aktiivne juhtimine. Et kaubanduskeskuses öeldakse, et fondijuht tõmbab õigel hetkel pidurit, siis paneb gaasi, siis kuulab selle juttu ära, lähebki aktiivsesse, 5 aasta pärast vaatab ikkagi on indeksid ees, vaatamata sellele gaasile ja pidurile. Aga võib-olla teeme sellise meelsuskontrolli kõigepealt, et kes usuvad, et järgmise 10 jooksul indeksid edestavad ikkagi laias laastus aktiivselt juhitud fonde?
ja kes siis usuvad vastupidi, et aktiivne ikkagi võidab. Meelsus on selline, mis teie kostate? No tegelikult see pilt ei ole päris nii mustvalge. Kui me võtame Eesti pensionifondide ajaloo siin algusest peale 2002, siis ma olen ise ka loonud neid segaindekseid aktsiatest, võlakirjadest, katsetanud, minevikuga mänginud ja tegelikult siin 2002 kuni 2012 on koguni 10 aastal selline Eesti see EPI 50 indeks, mis tol ajal oli, eks ületas tegelikult sellist segaindeksit. Pärast seda loomulikult on aktsiaindeksid siis ja väga hästi teinud ja palju paremini kui aktiivselt juhitavad fondid, see on tõsi, viimasel umbes 12-13 aastal. Ma ütleks ka nii, et investori investeerimishorisont võib osutuda lühemaks, kui ta seda ise nagu arvab. Ma mõtlen sellega seda, et kui isegi näiteks järgmise 10 aasta jooksul indeks suudab seda aktiivselt juhitavat asja lüüa, aga selle indeksi risk on piisavalt kõrgem, et investor loputatakse või raputatakse sealt näiteks pärast 4. aastat välja, siis on sellest ka tegelikult vähe kasu. Et ma tahan jõuda nagu selleni, et mõistlik on valida enda riskitaluvusele sobiv toode ja kui siin pensionisüsteemi algusaegadel sattus kaugelt liiga palju inimesi sellistesse konservatiivsetesse fondidesse, siis praegu ma pigem näen natuke vastupidist, et nendesse võib-olla kõrge riskiga 100% aktsiates olevatesse fondidesse, sealhulgas ka aktiivsetesse, on sattunud võib-olla ka selliseid inimesi, kes seda riski siiski ikkagi ei talu. Ma nüüd mõtlen, et kumba mütsi kanda, et meil on nagu päris erinevad rollid ja päris erinevad sisud vastuse poole peale. Portfellihalduse poole pealt me oleme hästi kontsentreeritud investorid, et me oleme sellised temaatilised investorid ja üldiselt portfellid on nagu pigem 4-5 temaatika vahele nagu kontsentreeritult investeeritud ja üksikpositsioonid on tegelikult pigem nagu suured. Ja nad on hästi aktiivselt juhitud portfellid ja sisult seal nagu indeksitega igasugune nagu kattuvus puudub ja täielikult. Ja ma arvan, et see kõige raskem osa ongi see, et võib-olla mõelda ja mõtestada, et mis asjad on indeksid vedanud ja indeksfondi ostmine on ka nagu aktiivne otsus. Et see ei ole see, et indeksfondi ostmine on passiivne investeerimisotsus, tegelikult ei ole. Et sa paned raha passiivsesse fondi või indeksfondi, on sinu teadlik valik osta konkreetselt neid ettevõtteid sellise suure allokatsiooniga, nagu nad seal sees on. Ehk tegelikult kõik investeeringud, mis sa teed, on aktiivsed investeeringud. See on lihtsalt sinu valik, et sa võtad nagu sellise allokatsiooni. Aga ma nagu portfellihalduse poole pealt on nagu ma ütlesin, meie esimene eesmärk on riskide juhtimine. Ja me kõige suurem risk on see jõuka kliendi ostujõu kaotamine. Ehk sisuliselt me alati teeme väga palju rohkem igasugust nagu risk managementi. Ja tegelikult, kui vaadata viimast 3 aastat, et see keskkond on päris erinev tegelikult olnud. Et kui sa vaatad, mis asjad on tegelikult siin viimased 3 aastat nagu toiminud, siis ma arvan, et need samad teesid tegelikult nagu toimivad ühel või teisel määral nagu edasi. Ja kui ma panen nagu võrdlusesse, et näiteks siin hästi palju räägitakse, et Nasdaqis on põhimõtteliselt ainult nagu suured võitjad sees, Nasdaq on 3 aastaga 28% tõusnud. Mis asjad on veel, missugust tootlust siis 3 aastaga nagu näidanud? Näiteks energia on tõusnud 80%. Kui sa vaatad, Enrico mainis väikeettevõtteid, et need on põhimõtteliselt seinaarde pandud ja maha lastud täielikult, et seal mingi 2 kuuga on vist, ma ei tea, selle Russell 2000 indeksi nagu underperformance Nasdaqisse vist mingi 15-20% 2 kuuga. Et see on nagu suhteliselt nagu enne olematu, aga kui vaadata veel, mis asjad on 3 aastaga tegelikult ennast tõestanud nagu trendide ja temaatikatena nagu väljaspool neid üksikuid 3-4-5 tehnoloogiasektori aktsiaid, siis tegelikult see pilt on väga-väga lai isegi. Ja see on see, mis mul mingis mõttes silmad nagu ettevaatavalt väga särama paneb. Et üks minu samase deglobaliseerimise treidi nagu üks nagu suke kõige suurem temaatika võib-olla on siuke USA industrial renaissance või USA reindustrialiseerimine. Et me näeme, et Euroopas toimub nagu kiire ja laiapõhjaline deindustrialiseerimine. Et Euroopas põhimõtteliselt on energeetika valdkonnast, et nagu täielikult välja mängitud igasugust tööstusest.
Aga USA-s sul on nagu põhimõtteliselt oma kodumaine väga-väga odav energia, maagaas on nagu maailma kõige odavam energiamolekul USA-s, mis sa täna leida võid. Ja USA-s toimub selle deglobaliseerumise nagu läbi nagu üks kõige kiiremaid nagu tööstusbuume täna. Et kui sa vaatad, siis kuidas on näiteks käitunud ma ei tea, industrial services või industrial sektori mingid alamsegmendid, siis on tehtud üks asja, vahva ETF, et võid teha passiivse investeeringu USA reindustrialiseerimisse. Et selle nimi oli vist USA Industrial Renaissance ETF. Ja sealt sees on sisuliselt nagu pikitud ettevõtted, kes on nagu võitjad just sellest samast deglobaliseerumise trendi USA mõjude avatusest. Ja kui Nasdaq on tõusnud 28% 3 aastaga, siis see on tõusnud 50-60%. Et tegelikult neid kohti, ja tegelikult see sektor on väga odav, et see ei pea maksma 40 korda kasumit, sa maksad seal 15, 16, 17 korda kasumit. Toome mõned ettevõtted sealt samast. Oi jumal. Kirjutame tikkerid ülesse. Et selle tikkeri, selle konkreetse fondi tikker on AIRR on näiteks, et minge vaadake sinna sisse, et see enamasti on need mid-cap ettevõtted, need on enamasti nimed, mida te ei olegi kuulnud kunagi. Et tegelikult laiemalt sa tahad avatust saada, ma ei tea, hästi palju räägitakse AI buumist ka, et AI on asi, mida sa kindlasti nagu ei reinventi või ei uninventi nagu, et ta on selgelt siin, et jääda, ja kui sa ei ole nagu, sa oled siuke võib-olla riskialtim investor, kes tahab nagu teise nurga alt seda avatust saada, et siis samamoodi, et tegelikult kui sa vaatad nagu igasugust nagu energeetikasektorit USA-s, et see, mis mahus AI päriselt nagu energianõudluse kasvule paneb, et see on ikka ajaloolises mõttes nagu pretsedenditu mingis mõttes, et samamoodi, et sa võid vaadata neid, kes lihtsalt sinna labideid ja kühvleid müüvad. Jätkuvalt, vaatama. Jätkuvalt, ma arvan, et lugesin Nvidia ostusoovituse välja siit või? Ei, ma Nvidia ostusoovitust ei anna, aga ma ei tea, ma arvan, et ma viskasin mingis Äripäeva raadio hommikuprogrammis käis, siis ma viskasin nalja, et meie AI bet on USA maagaas. Et maagaas on USA-s kõige suurem energiaallikas täna ja kõige kiirema kasvuga ja kõige odavam. See AI ja üldse elektrifitseerimine, jah, tõepoolest nendele maavaradele ja energiale nõudlus tekitab. Samal ajal minu arust on teine mammut on ka ruumis, ehk siis Hiina ikkagi jahtumine, mis teistpidi seda natukene tasakaalustab tegelikult see energia ja maavarade nõudlust. Üks turg, mis tuleb paljudele võib-olla üllatusena, mis on USA SP500 mäekõrguselt löönud, seda suurema riskiga tõsi, on tegelikult Tallinna börs, mis on huvitav, et me oleme ka enda investor Toomase tiimiga võtnud sellise fondijuhtide lähenemise, et me tuleme kokku, argumenteerime, mis on parimad ostuideed ja mis viimane selline koosolek meil oligi, päris palju oli Baltikumi asju, et keegi meie tiimist tõi välja, et Ignitis on lihtsalt nagu nii odav, et LHV, ma nüüd pead ei anna, aga ka vist ei ole nii madalatel kordajatel väga kaubelnud või on suhteliselt nagu soodne. Ja siis üks argument, mis meil tekkis seal, mida varem väga ei ole tekkinud, on see, et kõik on üliäge, väga vahva, kahjuks keegi ei osta. Kes on suur raha, kes võiks osta, olete teie. Mis te arvate Balti aktsiaturust? No vaata, sa mingis mõttes ise vastasid selle küsimuse ära, et sa ütlesid, et nagu Balti turg nagu indeksina on nagu Nasdaqit löönud, on ju, aga indeksis tegelikult on vist, need kaalud on hästi kontsentreeritud. Sisuliselt sul on seal nagu LHV on nagu mingi monster kaaluga sees täna, on ju, LHV pensionifondid, LHV aktsiaid mitte kunagi ei osta, on ju. Ja teisi asju, mis nagu Baltikumist on ostetavad, me oleme ostnud, et siin on nagu Baltikum kliendid on ka hästi palju küsinud Baltikumi investeerimise kohta ja üldiselt Baltikum on, ja Raul Puusepp eelmises paneelis ka ütles, et on mingis mõttes hea lihtne koduturg ja kerge nagu aru saada. Aga me enda koduturgus tegime mingis mõttes Skandinaavia, et seal neid ettevõtted on nagu, häid ettevõtted on nagu veelgi rohkem. Aga ma arvan, et Baltikumis on see, et tihti investorid lähevad selle odavuse lõksu, et mingi asi on nagu odav või on kukkunud palju, et siis ma pean selle pärast ostma, ma ei tea. Aga pane lihtsalt päriselt see 15 aasta aktsiagraafik ette, vaata, kas ta on alt vasakult üles paremale või ülevalt vasakult alla paremale ja tegelikult kui aktsiagraafik mingis mõttes ikkagi nagu mõõdab nagu too temperatuuri, et siis tegelikult peaks nagu ikkagi neid raskeid küsimusi küsima. Et siin on neid ettevõtteid, aga lihtsalt olge hästi-hästi valivad.
SEB pensionifondid samamoodi on Tallinna börsile veidi investeerinud, aga me hoiame selle osakaalu sellise mõõduka. Eelkõige sel põhjusel, et säilitada paindlikkust, et olla võimelised taktikaliselt ümber lülituma ja mitte olla siis võib-olla sellises likviidsuslõksus teatud mõttes siin kohalikul börsil. Kuigi ma ütlesin, et ma Euroopa osas võib-olla julgen isegi muutuda natuke positiivsemaks ja võib-olla servas siis ka Baltikumi osas, sest asjad on geopoliitilise riski tõttu väga alla müüdud, siis ma arvan, et teises sambas ei ole mõistlik võib-olla seda koduturu riski ka liiga suureks viia, sest inimese esimene sammas on nagunii väga tihedalt seotud koduturuga. Andke juba käega märku, kes soovib mikrofoni küsida, raamatud tulevad, mikrofonid liiguvad. Ma küsin sellise konkreetse väikse küsimuse, et olete portfelli juhtinud erinevaid, et me rääkisime sellest, et mis võib olla see järgmise 10 teema, kuidas riske juhtida. Aga mis on need suured vead, mida te näete, mida võiks kindlasti vältida? Ma arvan, et täna hästi, kui sa vaatad, et indeksfondid tegelikult mul on ajalooliselt meeldinud. Nad on head säästmistooted madalate kuludega, aga nende peamine pluss on see, et sa oled saanud hajutatuse. Täna sa saad tegelikult hajutamise asemel kontsentreerituse. Ehk ma läheks sinna võrrandi algusesse tagasi ja täna, kui sul on nii kiirete muutustega keskkond, et siis investor peaks hajutama palju rohkem. Et mis oleme näinud viimase 3 aastaga, et milliseid positiivseid aspekte see toonud on, kui sa oled teinud seda nutikat, lisanud väärismetalle, lisanud toormeid. Et see on tegelikult su portfelli pannud nagu täiesti teise dünaamikaga tööle. Või Euroopa osas juurde lisada, et ma siin mainis, et Euroopa deindustrialiseerib, aga on väga selgelt üks reindustrialiseeriv Euroopa osas, see on Skandinaavia, kus on need energiainvesteeringud aastakümned tagasi ära tehtud, nad saavad ühe etapi vahele jätta ja nad lähevad võtavad meeletu piruka nagu Euroopa tööstusturu osast ära. Et ka see, et kui sa investeerid Euroopasse, et siis pane sinna, kus tuuled puhuvad sulle soodsalt ja see kandub Eestile edasi ka, et siin lihtsalt hajutada. Et ma jätkuvalt, et ma arvan, et tänane üks kõige alahinnatum risk ongi see, et ma arvan, et seda spekulatsiooni või spekuleerimist on palju rohkem, kui seda tegelikult kõrvalt vaadates isegi tundub. Ja seetõttu lihtsalt ma arvan, et kõik muu, mis jääb sellest välja, sellest kõige kuumemast kraamist, on tegelikult meeletult odav. Ja täpselt see, et see, kui miski on hea, struktuurselt heas kasvus ja odav, ma arvan, et 10 aasta perspektiivis on ta täielik no-brainer . Et hoidke osa püssirohust kuivana, et olla võimeline reageerima sellises natukene teistsuguses olukorras, et seda viga ei teeks, et ma olen alati 100% aktsiatesse investeeritud. Nagu me siin nägime mitmete tuntud investorite portfelli, siis tegelikult seal aktsiate osakaalud ei olnud ju 100%-le isegi mitte lähedal. Nii et ja muidugi siin võlakirjade all ma ei pea ka silmas siis ainult selliseid kõrgema riskiga allutatud võlakirju, vaid ka võib-olla turvalisemaid asju, mis vastupidi sellises kriisis töötavad sellele miinusele vastu. Siin 30-aastased võlakirjad, ma ei tea, 2008. kriisis vist mõne kuuga siin pluss 40%, mis on loomulikult 30 võlakirja on väga suure võimendusega, aga sellegi poolest, et hoidke selliseid püssirohtu. Kes mikrofoni sai, küsige. Ja tere, et mul võib olla rohkem selline tehnilisem küsimus mõlemale, et mis te arvate, kui kuulikindel investeerimist on praegu osta näiteks võlakirjafonde, kuna intressimäärad langevad, siis justkui nende võlakirjafondide turuväärtused siis peaksid tõusma, plussid, miinused? Ma arvan, et intressikeskkond ei ole nii lihtne, kui arvatakse. Ehk nagu selle aasta algus väga tabavalt näitas, et selle aasta alguses oli turgudele sisse hinnastatud 7 intressilangetust 2024 aastasse. Ja täna oleme jõudnud punkti, kus on 2 tükki alles neist jäänud, et arvatakse, et majandused ei lange, intressid jäävad kauemaks, kõrgemaks. Aga tulles tagasi selle deglobaliseerumise trendi juurde, siis lihtsustatult, kuidas seda võlakirja, sinu küsimusele hästi lihtsalt vaadata, siis ma lihtsustatult vaatan alati kõik asjad lihtsustan nõudluse pakkumise peale. Et samamoodi see deglobaliseerumine, globaliseerumine tähendas seda, et viidi odavamatesse kohtadesse tootmist, konkurents suurenes, hinnad tulid alla. Deglobaliseerumine täpselt vastupidi, et sellel on inflatsioonile
nagu ülespoole surve, hindadele ülespoole surve ja see muudab võlakirjadest investeerimise keerulisemaks selles mõttes, et ma ei läheks otsima seda sinilindu, et tootlust püüda intresside languse pealt ainult. Et arvesta sellega, et need intressid, et sa võid saada täpselt selle tootluse, mis nagu sa sellest võlakirjast saad ja muud nagu hinnatõusu tulu sellest ei saa. Et see on see, kuidas ma ise vaataksin. Jah, kuigi ma alles ütlesin, et nad võiksid tasakaalustada portfelli, siis ma olen selles mõttes nõus, et tegelikult USA selline erasektori võla supertsükkel, mõnes mõttes lõppes siin 2008. aastal ära, ehk siis sealt edasi ei ole nagu erasektori võlakoormus väga kasvanud. Samas riikide võlatsükkel käib nagu täie rauaga edasi ja ühel hetkel ikkagi, kui investorid hakkavad rohkem streikima selliseid pikaajalisi võlakirju ostes, siis ka see ei pruugi nagu hea lahendus olla. Teine asi, mis tasub tähele panna, et isegi kui siin need baasintressimäärad veidikene langevad, siis natukene keerulisemates oludes need riskipreemiad võivad järsult üles minna. Et siin eelmistes kriisides ka kõrgema riskiga, nagu need allutatud võlakirjad ja seda tüüpi asjad võivad vabalt siin 20%, eks hinnas langeda sellistes keerulisemates oludes. Võib-olla lisaksin, et eelmises paneelis Kaubamaja juht ütles tegelikult ühe kõige tabavama kommentaari siin, mis ma siin nagu paneelide jooksul kuulsin, et meil on olnud Eestis nagu majanduslangus nagu statistiliselt nagu reaal SKP on langenud 8-9 kvartalit, aga meil on rekord nagu tööpuuduse nagu madalus enam-vähem, et tööpuudus on madal. Ja nüüd, kui sul nagu inflatsioon on alla tulnud, majandus võtab noka ülesse, et nüüd ka mõelda seda, et millist inflatsiooni survet see hakkab tekitama, kui sul majandus võtab noka ülesse, aga töötajaid võtta ei ole. Ja see tegelikult, see pilt on globaalselt samasugune, see on Euroopas samasugune, ta on igal pool samasugune. Igal pool tööpuudus on madal. Ja kui virelevad majandused võtavad siit noka ülesse, arvata, et see tuleb inflatsioonita, on ma arvat naiivne. Suur aitäh, ääretult põnev, aga et mitte doosikanu kokkasid välja visata, peame kahjuks otsad kokku tõmbama. Pausi ajal saate kindlasti küsida. Suur aplaus! Aitäh! Aitäh!